Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf gawqzif geuf kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Car nya nar khawf tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-euq, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuf kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuf kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuf kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzif geuf kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzif geuf kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq-awr nae gawqzif geuf kar-eu. Lor dawqcawq puq ma te-aer lawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Irkanr paw jawr-eu khawfni-eu dawqcawq puq ma de. Iqnan Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bimawf nya arlawq. แม้คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ เพื่อ Kalizaq khawf daef-ir nya mae. Miqyaer-euq cawq khawf daef-ir nya mae. Kalizaq khawf mrlaeq nya laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, heu-aq bi mrlaeq-eu laer maqngeur de. Aerkhawf, Aqbyaqhaq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, Aqbyaqhaq tsawrhuiq tsawrma khawf laeq-ir nya ma-iq, aqduimaf deuq ngar dzaeq, yaqyanr-aq, aqyanr nar ir nya laer gawr nae dzawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 97 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Tiqkawv lof gui ka-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Teumirnae jawrnan ngae nan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nae uqduq tanqnymr ir-eu ghae-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeqnaeq laf mae arlawq. Iqnan khawf, Ardanqbae sanqbof lafkhoer nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr gar yawbae paf deuvma 1 nae 11 keuvni-aq, mirnan maqbav lavbae garkawv arlawq, nar nyiq paf tiq paf nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv. Ardanqbae deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav dovlar-awr nae, nar tiq yamq keuvlar ngae-aq, deuvma 13-anr Aqbyaqhaq hawr Lortav yarkhawf mae. Deuvma 14-anr nar Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-eu mae arlawq. Deuvma 15-anr nar, shiq-eu dawqma sarjax dzaq garkawv mae. Nar deuvma 16 nar Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq heupov khawf tiqpov mae laeq-ir-euq arlawq. Khoerjeq Aqbyaqhaq maqnyir shuir-awr nae zawqjir lafkhoer nymrkhanq lafkhoer garkawv ghawqmyani dovlar. Deuvma 17-anr bawkhov maeqdzaq yaeq-eu garkawv arlawq. Nar deuvma 18-anr nar, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq aqjox pyeuf-eu la laer. Deuvma 19-anr nar, Lortav mirtsaq-euq cawq nga laer mawrlar arlawq. Teugar nae dzawgeuf ma. Nar iqnan, Ardanqbae sanqbof deuvma 20 nga lar mar-iq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer garkawv tafler nae aqjeq garkawv laer iqnan. Iqnan, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf garkawv arciv hawkhof ir ma arlawq. สหายของพระเจ้าอับราฮัมเป็นยังไง Aqyawf Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf jeq tiq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqdar anr-awr Miqyaer-euq guirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae cawq-awr Miqyaer-euq bawqtov siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Aer-eu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar, Miqyaer-euq cawq-anr garkawv dzawgeuf-eu taf nar, mirtsaq-euq cawq garkawv hawlar-euq ma. Mirtsaq-euq cawq garkawv Lortav nar, aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu aqjeq laer tiq jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr-eu mae. Sordoq-anr, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawrluf le nar, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq jav gar. Nyiq jeq tiqjeq lawr, jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jaqmyawf myawf-eu, maqtsaf par ghae jeq tsaf, maqmr par ghae jeq mr-eu, maqshawr-eu lafkhoer yawjawf yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawrtaf le laf. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu baoq maqnga. Arlawq, Kalizaq ma laer aer ngae tiqjawr aqcawq sanqtiq tiv-a, sarkir kamq naeq ngae, aqcawq maqnarhaq nanr-a laer Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu, Kalizaq ma laer aer-eu, aqcawq khar dzaq-eu jeq dzaq, aqcawq khar daef-eu lof daef, aqcawq khar mr-eu lof mr-eu, oeq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu dzawqdaef shaqdaef ma. Miqyaer aqjeq laer aer-a nar siqnya siqnya gar nae, aerkhawf mrcaw khoer shaqdaef shaqdaef maqnga arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, arsaq yawmuiq-aer maqsiq nya. De, Lortav mirtsaq-euq cawq pyeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Arlawq, aqyawf kharjav-eu jeq yamyuv jir-awr nae, aqyawf miqzaq khawf saqdeuq khawrzeur pyeuf-ir, aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq ghov nae zaq jawrle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr puq-awr mr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar, mawrbav tsawrjeuq hawr-eu aqmov tsawrjeuq arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Lortav mirtsaq-euq cawq garkawv tafler-awr nae, heujawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae aer sher. Miqyaer-euq tsawrhaq daef-ir nya mae. Sheuqghae tsawrhaq khawf daef-ir nya. Teumirnae yajanr-eu mae. Aqma da deuq khawf daef-ir nya mae laf? Daef-ir nya mae. Teulof mar-iq, aqma aqda deuq khawf daef-ir nya mar-iq, zaqdeuq khawf yayanr dzaeq nya arlawq. Teumirnae iqnan hae Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya mae laer aer gar tafler-awr nae Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq anqdzaq-eu laer ghae-eu nyiq pov tiqpov, ngar garkawv-eu kawv-anr uqdzan lawr, Aqbyaqhaq laeqpov guq laer yarkur paq nga laer noeq-eu. Yawbae khawf mrlaeq-awr nae, heupov khawf par mrlaeq-eu mirnae-awq. Teumirnae, aqgar Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aertaq, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq hawdoer luf-eu mae, jadoer luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq khawf, Kalizaq khawf, khoerdeuq daef nga. Kalizaq ma laer khawf, aqcawq kharngeur lof-aer ngeur nga, aqcawq khar pyeuf lof pyeuf nga-iq laer. Khoerjeq Mahatma Gandhi laer kur-eu ghaq aqyawf ถือว่าเป็นบิดาของอินเดีย arlawq. India mirkhanq-eu aqda laer sawr nga. Aqyawf sanqbof dzaw ngae ba Aqgriq mirkhanq-anr dzaw nya. Khoergar dzaw-ir ngae, aqyawf Kalizaq garkawv khawf dzaw-awr nae, yaerbof khawf yagui, Yeqsur garkawv khawf zawr siqnya-eu jeq ghaq nga. Nar aqyawf aqjeq laer aer-a laer aernar, aqyawf aer-eu, Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Aerkhawf, Kalizaq teudeuq-aq, tiqlaf-aq yaerbof Jarlif baf-awr, tiqlaf-aq jirbaq ciq-awr nae, jirbaq mardzaq ciq-awr nae can-eu mirnae, byaelar paq-aer ghae gar nya. Mahatma Gandhi de, Kalizaq deuq aqyawf-anr daefmaeq daefmawr naeq lawnmr ma. Aqyawf Kalizaq geuflar lawnmr ma. India mirkhanq teu-aq, ghawqmyani Kalizaq geuflar taef-a laer iqnan keuvni ghawqmya ghaq ghawqcawv cawv daef-a, cawv cawv. Kalizaq khoerdeuq, Mahatma Gandhi heughaq sanqtiq tiqpaq-aer tov-aer jov daef. Teumirnae, nawr aqgeu gar jawr-ir maqkaq, aqgeu gar jawr maqkaq, nawr Kalizaq ma laer nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawshaef ja-eu tsirkhmq pyeufluf ma laq? Saqtsaq tav-eu saqdeuq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar, aqcawq sanqtiq tiqduq, aqcawq oe-aer doerduq pyeufle nar, haeqgar nymq-mr Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof tiqpov geuf ma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 18-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 18-anr keuvni Aqbyaqhaq mrlaeq pov, tiqpov par mrlaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae geuf ka ghae ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Shurlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Geqlar meuq-anr tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aer-euq mae. Khoermirnae, Geqlar-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev Saqlar aqyawf-euq jawr-eu gar bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer Aqbirmaqlaev-anr jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawq nae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni, Aqbirmaqlaev Saqlar-euq dawqpae maqle pae-a siq. Khoerngae yamq-aq, sanqpaq nar aqyawf khar noeq khar dov-eu mr nya nga. Miqyaer maqsiq nya-eu mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq nar, aqyawf-euq miqzaq bi pyeuflarni shu taq lar nya nga arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf Miqyaer iqbax heu maqbi mrni oe-awr nae, lavnaq-awr nae, arlawq, Aqbirmaqlaeq-anr maqbi mr banq nga. Khoermirnae Aqbirmaqlaeq paraer-eu, aqyawf ngaq-anr, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-eu maqngeur-a laf. Zaqmiq aqbur ghaq khawf aer-eu, aqyawf-aq ngaq-euq ardawvma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaev-i ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr gheu naq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof ha ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq shar naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuq khof naeq nar, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a. Siqnya. Teumirnae, Aqbirmaqlaeq ngar maqsiq nya mr le laer aernar, Miqyaer aernaeq-euq mae. Nawr maqsiq nya mr mirnae, nawr iqbax maqbi mr pyeuf maqbi mr byan ni, ngar nawq-anr iqbax maqbi mr ni lavtsoeq le-eu ma. Iqnan nawr Miqyaer-euq dawq heudawq yagaq-awr nae, nawr iqbax mr laer noeqnoeq-eu jawr-eu teu, iqbax taqmr laer Miqyaer nawq-anr lavtsoeq-eu jeq khawf pyeuf nya-eu baw. Nawr iqbax mr-eu laer ghae-eu khoer iqbax maqmr ni Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr nae, iqbax maqmr ni nar, iqbax taqpar mr lawq. Aqgeu jeq, yawlaeq jeq noeq-eu, yawlaeq jeq mr-eu laer ghae teu, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqbi mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, mrkeuv nar mrbyan-euq nar, cawv-ir-eu jeq cantae le-eu mirnae, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw geur deuv deuv luf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq nae ngaeqcawq-awr guiqlanq bi shar cawq, Miqyaer-euq dawq-anr nae gaq yur-awq. Deuvzaq yaef-anr nae, khoermirnae, Aqbirmaqlaeq uqshawq yawqnav-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar, Aqbirmaqlaeq Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-eu khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-eu aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-eu beu. Khoerngae, Aqbirmaqlaeq Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae heulof-aer mr-eu le? Khoerngae, Aqbyaqhaq aernaeq-eu, Jawrduq heu tsanr-anr Miqyaer-anr guv-eu jeq maqjav-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-eu paq laer ngar noeq-eu ma. Hae, Aqbyaqhaq guv-eu mirnae arlawq, dzeurlaf ngae Miqyaer Aqbyaqhaq aernaeq-aq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq-eu gharduq daeqdaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bijeuq bi ovle ma. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr taqguv, aqyawf-anr hawpir naeq ma laer aer-eu khoer ngaer-awr nae, guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu le laer aer nga. Aqyawf noeq-eu mirnae, ngar noeq-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr taqleur, Miqyaer-euq dawq-anr nae taq dzaeq-ir, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq la laer, Miqyaer-euq dawq sarjax zif-awr nae jan zif taq. Deuvzaq 12-anr nae, aqdir par-aer nar khawf, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqda bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer ngaq-anr ngaq Da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar heugar canluf ngae, ngar aqyawf-anr aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr aqyawf-aq ngaq-euq ardov le laer aernaeq de. Khoer-aq, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr, bir bifnaeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuqkhof naeq-euq mae. Haeqshir guv-eu mirnae, Aqbyaqhaq arnavni mrlaeq maqsiq. Aqyawf guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-awr, aqyawf guv-eu mirnae yawqha yadaef ni taef-aer sharnoeq-awr, Saqlar yashuif gar maqpar guv nga. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-ir tsav daefle gar khawf maqpar sharnoeq nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq ngaer-euq nar, uqshoe aertaq-euq lof-aer aqdzawq argan gar mr ya. Teumirnae yawkhav khav yayan nae, 15 nae 18 keuvni. Khoerngae, Aqbirmaqlaev paraer-eu, Hawsher, ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu maeqhu ngar-a. Nawr kharjawr mawf-eu gar jawr nya taef-a. Khoernar, Saqlar khawf aernaeq-eu, Hawsher, ngar nawq-euq ardov-anr pyur khor tiqtanr khor bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi tsoeqkhof naeq-eu arpoeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi nawr maqmawf yar. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Aqbirmaqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq kuirlaf aqbur deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Yaqve Miqyaer nae Aqbirmaqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf piqtaeq jir naeq taq-euq mae. Haeqshir Aqbyaqhaq nae guv-awr nae jaqmyawf myawf-eu mirnae, Aqbirmaqlaev-euq tsawrhaq deuq de, zaqmiq aqbur deuq zaq maqdzaeq ler nyani, zaq maqdaef ler ni, zaq maqjawr ler nyani, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav javluf law hawr nga. Heugar aryamq heu yawnymr manr gui heu aqduimaf hawngae tiqkhaeq larkhaeq taef dur nga lawr. Tiqghaq taef nar pov tser deuq aer-eu, heu-aq tiq khof nyiq khof byan paq laer aer nga. Teumirnae, hae, iqbax javluf-eu mirnae maqbaw maqza le-eu, zaq maqjawr ler nyani shaq-eu khoer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nar-eu zaqmiq aqbur deuq khawf bi taqler-awr, zaq maqjawr ler nya khoer zaq jawrler-eu nya-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ nymq mr nymr mae guiqlanq ni boshar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu, Miqyaer-euq tsawrhuiq tsawrma khawf mrlaeq-eu gar ngamaf haw-awr nae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga, yayanr-eu jeq jav nga. Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf-awr nae yanrnya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufni nawr cawba naeqlaf. Maqngeur nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq garmanr zaq pyeuf-eu khawf, laeq-ir taq-eu jav nar, laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefpov daefpar mrnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a lawq. Uqshoe ghae-eu gar nae aqduimaf Heumyav jeq dzawr ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Hae, nawr-aq, lawq-anr nae dovle nar, aqkaq yaqkov mawr-awr nae, jirbaq dawryaef-awr nae, nae myawf ni gaq laer aertaq. Teumirnae, aqbyaq lafkhoer jeq nawr-aq, nawr-aq khawf jirbaq dawryaef khawf nga, mrlaeq haw mae, nawr-aq khawf. Morseq tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq dawq uqdov mirnae, dawq ngaeq-awr nae khaqlo nae ircuf bi dovle aer-eu khoer-aq, aqpaf laer darcir yur nae aqyawf ghawqyoeq yur nae nyiq pov nyiq ghae mirnae, Morseq sarjax-euq mirtsaq-anr, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr maqya ur-ir-a arlawq. Mirkhanq-anr gawqjawq uqduq Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler-aq yashir-a arlawq. Daqbir Baqsheqbav ircuf tiq gar mawrmawr nae, Baqsheqbav khaqdzerzaq saef-awr, Baqsheqbav sheuqdav-awr nae aqyawf-euq miqzaq muiq-a. Hae, tsawrhuiq tsawrma Nawr-aq khawf, Morseq khawf, Daqbir khawf, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae-euq tafsaef ler laer ngae ngae ni, aqcawq Beqtuvluv jawrgar oe-awr nae, Nawr khawf Yeqsur-euq zaqlanr ma. Beqtuvluv aer, Maqsiq, maqsiq, maqsiq laer smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nya laer jaqmyawf myawf. Baqnaqbar laer kur-eu Pawrluv cawq tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr zawr jan, aqyawf kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq peuq-eu. Aerkhawf tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar luf gar aqyawf Heqbyaer tsawrhaq-anr ur-eu mirnae, maeqnaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan pyawr yawr nae can tae ghae-a. Teumirnae, haeq gar aerlaf-euq tsawrhuiq tsawrma heudeuq-aq, Nawr-aq, Morseq, Daqbir, Beqtuvluv, Baqnaqbar heu-aq, Miqyaer-anr yawkhav-aer jan-eu saflar paw-eu tsawrhuiq tsawrma pyeuf-a. Aerlawr khawf aqyawfmaf laeq-ir khawf mrlaeq haw. Aerkhawf laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae Miqyaer gar nae dzawgeuf-awr nae turlar-awr nae Miqyaer nae yawkhav-aer bizmq-eu mae. Haeq Lormav deuvma 15 deuvzaq 4-anr tiqkawv lof keuv-eu tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Teumirnae, aer-eu gar tsawrhuiq tsawrma heudeuq jan-eu tsawrhaq heudeuq khawf laeq-ir mae laer aer-eu heu-aq, aqduimaf khawf laeq-ir nya taef-a de laeq-ir-awq laer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi laeq-ir-eu khoerjeq maqngeur-a. Maqya laeq-ir ni ir-awq, dzawgeuf-awq laer aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv nga. Tsawrhuiq tsawrma heudeuq khawfni laeq-ir nya mar-iq, aqduimaf ngeur dzaeq arnavni yayanr-eu nga. Aqduimaf ngeur dzaeq yawkhav khav-aer yayanr de laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf mawf-eu mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yaerbof lafkhoer-aq, tsawrhuiq tsawrma deuq garkawv yawmuiq deuq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu garkawv, shafdawr lar paq-aer garkawv, daqga lar paq-aer garkawv, ghawqmyani bof-awr taq gar yamawr-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq zaftaq-eu Miqyaer maqnga. Aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr nae aqdui-anr bidzeur geuf mawf-eu Miqyaer mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer sher. Dzawgeuf yawbae jeq-aq haeq laer mae. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar ya laeq-ir ni yawkhav yanr-awq. ระวังในการจะทำบาป ซ้ำที่เคยทำมาก่อน De, haeq heu mae teumirnae ngar Aqbyaqhaq-anr laeqpov guq laer yakur paq nga laer noeq. Aqjeq mirnae nar yawbae khawf heu garkawv laeq-ir-euq mirnae de. Hae, ardanqbae-eu aqmyan nga laer nar, sanqpaq Paqlawr, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12, deuvzaq 10-anr nae 20 lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae, heulof myawf mae. Teu-aq ngaq-anr dur ma le laer-awr nae, sanqpaq Paqlawr nae sheuqkeuv lawq mae. Sanqpaq Paqlawr siqlar siqnya ngae-aq, nawr ngaq-anr jaqmyawf myawf nga laer aer nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi taeq laf. Haeq nar nymr pov-aq, nyiq pov tiqpov sanqpaq aqbir maqlaeq-a. Jaqmyawf par myawf lar-euq mae. Teumirnae, Heu de aqdui ya-ir-a. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer tiqkawv lawr tiqpov gu ma-a lawq. Tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21, tiqkawv lawr tiq nyiq smr. Yawdoer jeq nae nawmaf taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Maqsiq dzeurlaf ngae, nawr banq mrlaeq haw-eu, maqpar mr ma laer aer-euq khawfni-eu par mr-ir-euq aqjeq jav laf? Tsaq-awr dawr-eu jeq laf? Maqtsaq maqdawr-eu jeq laf? Maqshawr-eu jeq laf? Aqgeu jeq mrlaeq haw-awr, iqbax aqgeu mrlaeq haw-euq khoer, ngar maqpar mr ma laer yawqha yawqha aer haw-euq khoer, ngae-awr maqngeur nar, ngae-eu taef maqngeur, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni. Haeq teumae, yawqha nae maqghaqler haw-euq maqngeur nar, maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, yawqha ghaqlar haw-euq jeq-anr yawqha ghaq-aer yanr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เพื่อเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิด Aqbyaqhaq heqbyoq laer kur gar jawr-eu-aq, heqbyoq laer aernar cawqcawq taf-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq taf, paeqzaq maqzaq khawf yawmuiq paq-aer ghoer-awr gaq-euq lafkhoer jawr. Aerkhawf, heqbyoq-anr jawr-eu khoer, heqbyoq-anr maqngeur-eu ba, geqlav laer jeq. Geqlav laer aernar, yawjawq yawnan laer aermawf nga, วนวนเวียนเวียน laer. Teumirnae, heqbyoq nar Miqyaer nae bijawr-euq Miqyaer-euq saqdar mirtsaq mae. Aerkhawf, geqlav teu nar mirkaq nga mirkaq. Arlawq lafov paw maeqker khoerjeq, Irsaqleqlav mirkhanq hawr Irjirtuv mirkhanq paw ir-eu garma jav. Nar teugar เป็นดินแดนของศัตรู Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq-euq jawrduq nga. Teumirnae haeq-eu gar dzawgeuf aqjeq la aernar, nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr taqjawr-ir. Nawq-euq saflar paw baqmuiq-eu jawrduq-anr taqjawr-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar, haeq khoer mae, nawq nae mrlaeq haw-eu tsawrhaq taef jawr-ir nar mrlaeq lar. Nawq nae mrlaeq haw-eu jawrduq-anr jawr-ir nar mrlaeq lar. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqjeq mirnae uvlar laq, aqjeq mirnae pyaeq-awr-eu laq, aqjeq mirnae mrlaeq-eu la laer aernar, yawqghaq ghaq-aer ya aernar, jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-aq, Miqyaer jawr-ir-awq laer maqaer gar, aqyawf taef ir-awr nae jawr-ir-euq mirnae, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq ghae daef, aqcawq noeq-eu lof noeq, aqcawq mr-eu lof-aer mrcaw-ir-euq. Dawqtaf deuvma 22 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq dui nga laer hawmawr-awr caevzaf-eu mae. Aerkhawf, maqtsawv-euq zaq maeqhu paw cankur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq, maeqhu paw coeqlar-eu jeq jav nga, deuqlar-eu jeq jav nga, murjur jurlar-eu jeq jav nga, maqghaqler-eu jeq javlar jeq nga, aqdui ya coq-ir-eu jeq nga laer hawmawr ngae, yanr-awq mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq aqjeq laer, khoerlof jav gar maqyanr maqyanr ni-euq ir mawr ghae-awr, maqganr maqyanr-aer ir ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar gar yadaq-eu. De khoerjeq, Aqbyaqhaq heu-aq, maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf laeq-ir haw, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf sanqpaq paqlawr myawf haw-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi paerdzae haw-eu mirnae, haeq heu pov aqyawf maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Teumirnae, maqdzaw-eu zaq laer aer-eu heu-aq, sanqbof maqdzaw-eu gar nae aer maqngeur-a ni. Laeq-ir-euq gar nae maqdzaw keuv-eu tsawrhaq khawf aer-awq-aq, mrlaeq pov mrlaeq lar-eu, laeq pov laeq lar lar-eu, banq pov banq lar lar-eu, mrbanq-eu gar nae maqdzaw keuv-aer, mrlaeq-eu gar nae maqdzaw keuv-aer, mrlaeq haw-eu jeq jeq-aer aertaq, maqnarhaq muiq-eu jeq-aer aernar beu, yawqlaf dawrgaq laer aermawf-eu mae. Aqdzawq argan laer aermawf-eu mae. Teumirnae, aqdzawq argan, yawqlaf dawrgaq, maeqmuiq paw maqmuiq-eu jeq jav nga laer hawmawr khawf irghae-awr nae yadaq-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq mirnae laeq-ir-eu la laer aernar, aqyawf jawr-ir paq-aer maqghae-eu gar jawr-ir-euq mirnae, teumirnae aqdui laeq-ir haw-eu jeq maqya laeq-ir ni maqngeur nar, maqlaeq-ir haw-eu jeq khawf maqya laeq-ir ni aqjeq nga laer, jawr paq-aer maqghae gar taqjawr. Nawr yarkhawf dawr-eu tsawrhaq, yarkhawf dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar dawrkhoeq mae. Jirbaq dawr-eu maqpar dawr ma laer aer-eu khawf ni-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar jirbaq dawr-ir. Aqbur aqli garkawv yawflaf ni daef haw-eu khoer, muiqlar ma parlar ma laer aer-eu khawf ni-eu, yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar yawflaf ni par daef khoeq-a. Teumirnae maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taqjawr laer paq-aer sher. Noeqtaq nya ma laq? Lortaf laf Lortaf, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, aqyawf yarkhaq bi dar-euq, jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar aqjeq-aq, mawrlar-eu, mawrlar-eu jeq lawr, naqmawr gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu nar, mawrlar gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr ghaq nar aqjeq-aq, ngaeqdov lef-eu mae. Nar ngaeqdov lef-eu jeq aqjeq-aq, mrdov laf, mrdov laf-eu jeq aqjeq-aq, dzaw-ir-a, dzaw-ir jeq aqjeq-aq, shaevdzeuf pyeuf-ir-a. Teumirnae, haeq heu mae aqjeq mirnae jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-ir lar aernar, maqngeur-eu jeq yamawr, maqtsaq-eu jeq yagaq. Narhaq narhaq-aer narhaq, haw haw-aer haw nar, arngeur paq nga-iq, teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq-a. Nar teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq lar nar, mrhaw maqngeur ma-ir laer ngaeqdov lef-awr, ngaeqdov lef-awr nae mrhaw, mrhaw nar mrdzaw shaw-awr, mrdzaw nae mr-ir. Aer ma, yarkhaq dawrgar maqmawr ngae jawr, yawter nga daef teu laer, yawkuir nya laf dov, yawkuir nya laer par aer lar nar, nymrkawq maqkawq lar nya laer par aer nar, te taef maqngeur. Nymrkawq maqkawq lar nar, ngaq jir dawr haw maqya ler teu-a laer ngaeqdov laf nga. Ngar jir dawr haw maqya, ngaeqdov laf nar aqjeq laer ngar jir dawr-aer shir dov, ardawq bae nga, nar nga nga. Nawr yawlaf mir nga par dawr-aer shir, nymrkawq yawnya nymrkawq-awr nae dawr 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 nya. Dawr dzaw shaw, mr dzaw shaw, dzaw-ir shaw nae aqjeq nga, shaevdzeuf pyeuf-ir shaw. De, maqmuiq-eu jeq mr-eu gar jawr nar, maqmuiq-eu jeq dzaw-ir-a. Teumirnae, haeqgar dzawgeuf kar-eu, jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr nga. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, tiqkawv lof deuvma 1 smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Maqsiq, nawr tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu gar canluf le laf? Iqbaxzaq-eu garma-anr yawfluf le laf? Aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr nuir le laf? Yawjeq majeq, yakhawf dawrdzaw-eu tsawrhaq, yakhawf maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Jirbaq dawrdzaw-eu tsawrhaq, jirbaq maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Ngar jaev jav bi jav-awq ma. Jirbaq maqdawr nya ma. Aqbur lof dur-a. Aqbur lof dur mae zaqyo nyiq ghaq jawr ma le nga laer nae. Haeq teu nga, nawr dawr-eu teu, teu maqdawr nar aqli maqli lar mirnae yadawr. Aqsurghaq nya aqli maqngeur. Teumirnae, khoerjeq aqjav jav lar. Iqbax bimr ni lawr, kurcawq lar ngae, taqdawq le, teu tiqjir iqbax-euq murjur nae saqdaq-eu murjur tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar laeq-ir nya. Maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. De yawjeq majeq javghaq muiq-eu jirbaq dawr-eu aqjir jeq jav gar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar, iqdaeq iqcae lafmur jav-eu gar, yawkhav khav jav nya maqngeur nar, jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar, laeq-ir-eu yawduq mawf mae. Teu baqdanae Aqbyaqhaq laeq-ir-euq mae arlawq. Geqlaf jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-euq mirnae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqpuq kawv lof deuvma 1 nyiq smr, nawmaf mirtsaq zaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar arlawq. Smr jeq tiqjeq-anr mirma Miqyaer tsawrhaq khawf ni-euq laeq-ir nya mae laer, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, maqya laeq-ir ni gov-eu jeq nae taqbi ghaq lar. อย่ากลัวจนทำให้เราผิดพลาด Guv-eu jeq heu-aq, naef saqdaq ardzaeq-aer zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavcawv luf-eu keuka tiqjeq pyeuf nga arlawq. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof keuvma tiq nyiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. De teumirnae, tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr guv-eu aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu gar aer. Aerkhawf, tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq jaqpaq maeqshi taef-aer janr tsaf-awr nae, narkhan paw yawqjeq yawq-aq, guv-eu jeq teu-aq, ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าไหว้หลังหลอก-aer lawq. Maeqmuiq paw janr tsaf-awr nar, maeqmuiq paw tiqjeq, narkhan paw tiqjeq-aer. Teumirnae, tsawrhaq-anr guv-eu jeq teu-aq, lanrju-anr paf-a. Teumirnae, nawr tsawrhaq-anr guv luf le lar? Tsawrhaq-anr guv luf nar, lanrju paf ler taq-awr nae jeq. Nawr lanrju paf ler nar, maeqmuiq paw maqdae ganr nya. Miqyaer nae bi irkeuv mawf gar maq irkeuv nya. Miqyaer nae bi mr-eu jeq-anr guv luf paq-aer maqmr nya. Nawr nawq-eu daefzir teu tiqjeqpaq-euq zaqkhav geuftaq-awr nae byacaevni jawr-a. Teumirnae, heudeuq taqmawf nya de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25-eu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjox ghaq ler nya la aernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Teumirnae nawr guv luf nar gaq-eu jeq maqanr mirnae, nawr aqjeq mirnae guv-eu la aernar, gaq-eu jeq cuiv-eu mirnae, gaq-eu jeq anrlar ngae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq ya taedov mae. Haer khoerjeq Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq-eu law mae. Aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-eu law mae. Aerkhawf khawf Miqyaer-anr jan-eu cuiv-ir-awr, Miqyaer-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha paeqzaq-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha yawqha dawqpae taq-eu myaqlar-awr nae, yawqha yawqha guv-eu jeq anrlar-awr nae, gaq-eu jeq byovshawq. Teumirnae aqmyan maqkaq, nawr guv-eu teu-aq maqgaq-eu mirnae ghae-a. Ngaq-anr guv nya laer-eu tsawrhaq deuq guv nya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr guv-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Guv-eu nar, aqjeq-aq, teujir jaqmyawf tiqjeq mae. De teumirnae, jaqmyawf-eu lanrju-anr taqpaf ler aer jeq. Guv-eu lanrju-anr taqpaf ler. Aqjox-aer guv-eu lanrju nae tanqdeuv kuir nya nga aernar, gaq-eu jeq ya myav lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq nya ni. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18-eu tiqkawv lof tiqpov geuf ma lawr. Tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Haleluya! Gaq-eu jeq shaevdav ni dav, aqyawf ghaq aqyawf, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq shaev gaq-eu jeq shaevdav taf-awr nae, guv-eu jeq bidov-ir lawq. Gaq-eu yawshaef byanle-awr nae guv-eu yawzanr bidov-ir lawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shaq-eu. Aqmeq. Guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la laer siq. Aqjeq laer? Teudawq bi narhaq mawf-eu shaq-eu. Ngar aernaeq nya, guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, aqma aqda nae guv maeqnaeq-euq mirnae. De, guv-eu teu dzaw-eu tiqjeq pyeuf nga. De, aqma aqda guvcoer nar zaq khawf guvcoer-a. Teumirnae nawr zaq-anr bi guv mawf nar, guv maeqnaeq de. Aerkhawf, aermir ghaq de, taqguv maeqnaeq. Laqkhaq caer maeqnaeq. Nawr laqkhaq caer-eu teu, zaqdeuq-anr laqkhaq caer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf nawr guv-eu nar, khanqlanr-eu nar, noeqshaq-eu nar, nawq-euq zaq-anr guv-eu jeq maeqnaeq-awr, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae taqguv maeqnaeq. Teumirnae haeq heugar nawr nawqma nawqda guv mirnae nawr jir guvluf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guv-eu shurjav deuq dawrtae ma. Aqmeq. De khoerjeq buq-ir-awq. Miqyaer bi buq-ir mawf mae de. Aqjeq mirnae guv-eu la nar, aqma aqda guv maeqnaeq-eu mirnae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, guvlar paq-aer ghae jeq puq hawmawr-eu mirnae, arlawq, khoergar nae guv-ir nae, arlawq, teu, arlawq, nawr puq hawmawr haw-eu teu nae taqbi bafdawq taq. Nawr guv-ir-eu jeq yamawr haw-eu lawhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ghawqshaq gaq-awr nae, nawr guv-eu jeq nae bi buq-ir nya mae. Aqmeq. De, puq hawmawr haw-eu mirnae guv, smr jeq tiqjeq nar, yawlaeq yawca jav-eu mirnae, mrlaeq taq-eu jav-eu mirnae, tiqnan-aq aqcawq mawr-eu law maqsiq, aqcawq nyaefzaq nya law maqsiq, aqcawq tae bi le-eu law maqsiq laer, yawbanq yawlaeq jeq mrtaq-eu jav-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq-aq, guv-eu janrgeuf-eu laer jeq. Haeq heu zaqdeuq yayanr-a de, zaqguq deuq yayanr-a. เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ Aqcawq bi haw mawf mirnae, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae, nar, guv-eu janrgeuf-eu khoer, marmarni guv-ir shawq. Haeq heu tsawrkhav khavlar-eu deuq, guvluf-eu tsawrhaq deuq, นักจิตวิทยา pov tser haw ngae, ardanq bae ngae nae-aq, tiqjeq maqguv gar nae, guv-eu janrgeuf-awr guvdzaw-awr nae guv-ir taq-eu nga laer povmawr-eu tsawrhaq jawr-a de. Arsaq saq-eu jeq aqjeq mirnae nar nga laer nar, nuidur nuilov-anr taeqtaq-eu mirnae, nuidur nuilov uvlar gar narhaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq aer-eu lawr, ngar noeq-eu ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr nuikhanr khoerlof durler-eu mirnae, aqyawf lofler-eu mirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu mirnae. Teumirnae, haeq heudeuq de, nawr guvluf-eu teu aqjeq mirnae guvluf-eu nya laer povduq-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar aqjeq nya mae. Aqmeq. De, nawr guv-eu ghoer maqya daef-a, guv ghoer maqya shaq, guv-eu zaqkhav, guv-eu jeq-eu zaqkhav maqya geuf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Tiq, yawtsaq yawdawr nae ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 38 aer-eu, nawr yawtsaq yawdawr jeq siqnya mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Maqngeur gar, guv paq-aer maqghae gar, guv guv jawr-a. Tsawrhaq myaqni-aq, teumirnae Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr dawq siqnya lar, Miqyaer-euq zaq geuf nar guv-eu jeq nae yapuq-ir nga laer siqnya lar nae guv-eu jeq-anr ghaqler. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler mae laer uqshoe aqduimaf guiqma lawr lawq jeq Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 zawr-eu mae. Guv-eu jeq teu-aq, gaq-eu jeq byanlar ngae yapuq-ir-eu mae. Aqdir gaq-eu jeq teu-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq lawnmr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq marmarni gaq lawnmr-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae jaqmyawf maqmyawf-a. Aerkhawf, gaq-eu jeq cuiv-ir nae tiqjawr guvlar jaqmyawf myawf mae. Teumirnae guv-eu jeq aqjox ghaqler nya la aernar, gaq-eu jeq bimya lar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq ghaqler-awr nae, jan-eu jeq, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, jan-eu jeq maqmr nar, Miqyaer nuikhanr shir maqjan nya. Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer cawba naeq mae laer yajan-eu mae. Aqmeq. Miqyaer jawrgar le nar, Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjan. Miqyaer guv gur-eu jeq bi ghaqler ni khawf cawba naeqlaf. Nuima yawkaq teu lawr, mrghanr nae mqdeuv nae maqgur, nyiq yaer khoer nae ghaqler ma laer noeqtsaev nar, gur-eu jeq ghaqler nya mae. Ersaqtaf aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq, Baqshar sanqpaq nae saef byovjir-eu aryamq keuvlar. Teumirnae aqyawf noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-aq, sanqpaq maqkur gar le nar, kawqlanr yabi dov tsaev laer maqaer nya-eu. Nar Ersaqtaf aqjeq aer nga laer nar, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq maqbi shir byovjir mawf-eu mirnae, sanqpaq jawrgar le ngae, sanqpaq nuikhanr maqcaer, ngaq-anr saef lar nar, yabi saef nga lawr, yashir nar shir taef-a, ngar le ma laer, aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, nuima khaqduq ni taq-awr nae, hae, zawr muiq-eu, myavpyawq navmaer muiq-eu taef-aer maqngeur, nuima muiq-eu, nuijan zif-eu, nuima khaqduq ni anr-eu gaq-eu jeq jan-eu Ersaqtaf, nuima yawkaq baqdanae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr biduq-ir nya. Teumirnae, nuima khaqduq ni ghae teu guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae, Aqbyaqhaq mir-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq naeq-aer yawqgar navluf jawr ma, yawqjawr navluf jawr ma. Ngar nawq-euq gharduq daeqdaq duq bif ma. Ngar nawq-anr bi baw bi za le ma laer aertaq-euq khoermaer jir shawq-aq, aqyawf-anr durlar durlar-eu, aqyawf-anr noeqlar-eu jeq-anr yawqha yawqha dawqpae taq-euq mirnae. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer-euq dawq sarjax aqjox-aer taq la laer noeqkeuv nar maqguv-a de. Uqshoe sarkir kamq lar tiq ghaq aer mae-a, Irsaqyar deuvma 44 zaq 15 lof-aer, taqguv. Ngar nawq naeq-aer jawr, ngar nawq-anr cawba ma, nawq-anr bi duq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae, ngar maqngaer, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 28, Sanqpaq Yeqsur-aer, ngar mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni nawq naeq-aer jawr ma laer gar, ngar jan-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq sarjax kar noeqkeuv ngae, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr khawf Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae guv-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Teumirnae, dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Maqya mr laeq ni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga arlawq. เพื่อเราจะไม่ผิดพลาด เราต้องไม่ให้ความกลัวชนะ Aqjeq mirnae, Dawqdaq sanqbof deuvma 29 deuvzaq 25 tiqkawv kawv lawr jeq par gui ma tiq smr. Tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, heudeuq lanma aqduimaf siqnya mae arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq smr. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Guv-eu nuima teu-aq Miqyaer-anr nae oe-euq nga. Naef saqdaq aqdui-anr lavguv mawf-a. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu, aqdui-anr jav-eu jeq khoeq-awr, aqdui jav-eu jeq lavcawv-eu, aqdui-anr saef-eu laer aqyawf lavguv mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr jeq bifnaeq laf nga, baoq bifnaeq laf. Dunamis, dunamis aer-eu dawq nar, dynamo, dynamo aernar เครื่องปั่นไฟ ให้ความสว่าง yawshaef byacaevnaeq laf-eu-aq, hawr-eu dynamite aernar maqpur bisiq, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า hawr maqpur bisiq bifnaeq laf nga mae. Naef saqdaq-anr ghaqler nya ni, hawr-eu aqcawq-anr ghaqler nya ni-aq, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq awr nar aqjeq laer, aqjeq yadov-ir-a laer, guv-eu jeq yadov-ir-eu mae. Haer heu hmq mae. Shaqdzaeq dzaeq-eu, awqdzaeq par-aer ghae-eu jeq, shaqdzaeq dzaeq-eu jeq par pyeuflar. Aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haer heu khawf yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Haer heu mae, Aqbyaqhaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler lawnmr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu, aqyawf, Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv lawnmr-aq, yawqha nuima-anr nuinoeq-anr ghaqler lawnmr-aq, aqyawf maqguv-a, aqyawf maqmyawf-a, aqyawf maqguv-aer aqyawf maqmyawf lawnmr-aq, garkawv khoerdeuq maqdov lar. Dzawgeuf-eu jeq tiqjeq-ir ma. Aqduimaf aqjeq garkawv dzawgeuf laer tiqkawv lof tiqjeq smr, Miqyaer Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Ardanqbae jeq aqjeq mirnae laeq-ir nya mae. Laeq-ir haw-eu jeq-euq maqpar ya laeq-ir ni yawqha-aer nymr-awr, tiqjeq tiqjeq. Maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taq jawr. Smrjeq tiqjeq. Maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq laf. Aqmyan maqkaq, guv-eu jeq nae bi ghaq lar nar, laeq-ir-eu laer le. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaq laf. Dzawgeuf noeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. บาปอื่นๆ เดินตามมีความบาปแห่งการโกหก Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae-eu mae laer siq. Zanrdawq khofdawq ghoeq dawq tiqdawq aqjeq laer, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq teu aqsurghaq laer aernaeq-a laer, aqyawf aqnyir aqyawf dmrma ni laer aqlawq. Nar aqyawf dmr myawf-eu mirnae zawr laeq-ir-eu mae. Aqgar seqbirti jaq gawv hawq bae kanr ter laer taq aqjox ghae mirnae myawf-eu tsawrhaq jawrdav nae ir-awr ciqni-eu bawq deuq jaq bae ดื่มน้ำเบียร์เปล่าบ่อยผิดปกติ พูดนอกเรื่องไปเรื่อย ตื่นเช้าไม่หยุด จะหรือแบบ พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทำตัวนิ่งเกินไป Uqshoe aqkuir gaqdui taq-awr tsawrhaq mawr le gar nar, tiqtaef deuq maqsiq jaqmyawf myawf ghae maqsiq jeq gar maqsiq. Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-eu iqbax aqjox la aernar, haeqgar te, saqlar khawf mrler-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Khoerbar irtur ir ngae-aq, saqlar maqmr ler-aq, Aqbyaqhaq taef myawf-awr ngeur pov-aq, sanqpaq Aqbirmaqlaer aernaeq ma lawr, aqyawf ngaq dawqma laer aernaeq. Teumirnae laeq-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mir, tiqpav tsaq-eu tiqpav myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Tiqpav tsaq-eu khoer-aq, dmrma laer khoer-aq tiqdaq bawzaq mae. Aerkhawf tiqma bawzaq nga maqnyir jawr mirnae lawr, Aqbyaqhaq yawf aqda. Teumirnae tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu hmq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu hmq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu teu mae laeqdzaeq-eu. Yawlaeq-anr yawtsaq jeq-eu jaqmyawf myawf jir nae jaqmyawf myawf-eu le laer aer lawr ma. Yawjeq majeq, irnov aqbar dovlar taef aqgar bi hawq-eu jeq smr, laeq-ir haw-euq gar nae maqdzawgeuf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Baq irjir tuv-anr laeq-ir haw-euq maqdzawgeuf-eu mirnae arlawq oe nar, mq-anr joe-eu jeq bi dovlar paq-aer myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Aqyawf-euq miqzaq sanqpaq Aqbirmaqlaer nae sheuqghae-eu lawq, aqjeq jeq nae maqngeur lawq ma. Arlawq, aqjeq tiqjeq, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr guv-eu guv-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae sher. Dzardof laer boftaq-eu khoernar, dawqtawvluf dzaq nar yawdoer mae laer jav, dawqtawvluf jav. Nar tiqdzaq-aq ircuf myaqmyaq ni anr dzardof-awr nae bardawq dawq taef-a laer dawr dawr dawr-eu ma dawr mawf-a. Dzardof arciv nar baqdawr taq-awr nae ircuf laer mq par boftaq-euq mirnae teu maqdawr-a. Aqgeu mqlaeq lar dzaeq-a teu. Ircuf laer boftaq-eu gar nae dzardof anr-eu teu mae. Teumirnae jaqmyawf myawf tiqbyan ni myawf-awr nae laeq bymr tawv nar teu-aq, maqgar siq. Teu khawf yawdoer mae. Aerkhawf, jaqmyawf tiqpav myawf-awr nae yawtsaq anr ni laer maqtsaq-eu khoer yawtsaq-eu janrluf-eu khoer haeq heu-anr dur mae de. Jabyav byav-awr iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq can tae le-eu mirnae de. Zanrdawq khofdawq haeq heu mrbanq-eu teu baqdanae aqjeq-a. Banq-awr joe-eu jeq can tae le-eu laer aer-a. Nar tserdawq tiqdawq-anr jeq laer taq, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjeq taeq-eu. Nar uqdzan dzan ler nae tiqdawq taef-aer ya ghofler nar heu mae. Zanrdawq khofdawq yawbae dawq aqjeq laer aer-a laer, ngar maqngeur nar Miqyaer noeqghaq taqbi jawr. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf nar, ngar Miqyaer ni laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae dartsaev taq-eu gar maqgeuf nar, ngar Miqyaer geuf-awr nae dartsaev ma laer aer-eu mirnae, aqyawf ardanq bae-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laeqler-eu teu-aq, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq can tae le-eu mae-a. Teumirnae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-ir ma de. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae laer sher. Aqjeq laer, มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาด de. Aqdui laeq-ir shawq-eu nar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq. Yashir-eu mae laer aertaq-eu teu-aq, yaghawq-ir-eu mae, maqtsaq maqdzoer ler ni maqsar ni khoerdeuv deuv-eu jeq jav gar khawf aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer, tiqpov par tawr tawr ler ma. Ardanq bae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq, laeq-ir haw-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq ghawqmya jeq canq tae le-a arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae de. Teumirnae yawlaeq dawqtawvluf siqyoeq saeq-eu dur-aq, siqyoeq saeq ghae-eu taf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, aqdui iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, yawlaeq-eu arpoeq khoerkaq daef ghae-euq mirnae daefdov lar arlawq. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 26 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq tsawrcawv-anr ga tsaq-eu-aq, yawflaf ni ghae-eu cuq hawr-eu lavjawf taq-euq nanrduq-anr dur-eu mae. คนชอบธรรมที่ยอมแพ้คุณธรรม ก็เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก Laeq-ir shawr-eu taf nar, ircuf jawf-ir-euq lof-aer, ircuf yawjawf dawr mawf nya. Ircuf yawjawf maqdawr mawf nya. Teumirnae Miqyaer khawf aqdui-euq daefzir yawjawf maqbi jawf-a. Daefzir yawjawf-anr nae guiqlanq shar gar Miqyaer maqnar-eu ma. Daefzir yawjawf-anr nae car car-aer jaceuq gar jaqmyawf-anr-a teughaq laer Miqyaer nuidav dav-eu. Daefzir yawjawf-anr nae arnavni Miqyaer gar mr laer laejae khawf, maqshawr-eu ircuf lof-aer dur-eu mirnae, Miqyaer hawngae nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-a. Arlawq, teumirnae aqdui ur-awr jaqmyawf myawf-awr iqbax mrshawr-eu taf nar, ircuf yawjawf lof-aer dur-ir mirnae, haeq teu mae, iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lafshawr. Ngaq-euq iqbax, ngar sharpyaeq ma. Ngaq-euq daefzir iqbax nae maqbi lavjawf-aer, ircuf yawshawr lof-aer, daefzir yawshawr shawr-aer daef ma. Iqbax-euq arpoeq aqjox la laer nar, iqbax-euq baqdanae maqir mawf-eu gar yajawr, maqjawr mawf-eu gar yajawr, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Ngaq mae nae aer caw de, iqbax baqdanae maqir mawf gar yajawr-a, maqjawr mawf gar yajawr-a, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Teumirnae iqbax mr-awr nae arpoeq maqya bif-a, maqmr mawr-aq maqsiq bidzeq-eu lof-aer mrlaeq-eu taf nar tiqpov can tae ler-a lawq. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu teu-aq, maeqpar-eu gar yataf-eu mae. การลงวินัย การทำโทษ arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aernaeq-ir khawf coeqlar-eu, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu, aqbir maqlaer Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq nae irtaef-a. Nawr ngaq-anr teu lof-aer ir janr-eq, tawr-ir janr paq-aer maqghae ghae janr naeqlaf nga nawr laer, or, yapyawq byav laer ir nae shafdawr-aer tafkaq-ir. Arlawq, Miqyaer khawf aqyawf-anr maeqnaeq-eu mae. Aqcawq sanqtif tif-eu mae. Arlawq, Miqyaer jan ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu, Miqyaer-euq cawq laer aer-eu, aqjox-aer tawr-aer mr-eu nga, aqjox-aer tawr-aer ngaeq-eu nga, aqjox-aer tawr-aer daef-eu nga. Muiq-eu sarjax byov-ir-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a de, Miqyaer cawba nya mae de laer par ngaeq-ir-eu baoq-anr mae. Lortav, arlawq, sarkir kamq-eu baoq maqmr lof-aer, Miqyaer-euq dawq dzawr mr-eu baoq maqmr lof-aer, Aqbyaqhaq jir Miqyaer-euq dawq dzawr-eu khoer baoq maqanr ni pyeuf-ir mae. Arlawq, teu mirnae, nawr daefjawf daefpanq daeflanr taq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu-aq, dzawgeuf-eu duq maqngeur-eu sanqtif tiqduq par pyeuf ya siq. Guiqlanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawf jir laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqza. Aqbyaqhaq khawf aqyawf guiqlanq maqza laer maqngeur-eu, aqcawq guiqlanq maqza. Aerkhawf aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq lawr, zaqdeuq maqtsaevler nya, zaqdeuq maqjawr ler nya ni yashaq. Nar, ngar noeq-aq arcuiv aqjeq-aq, kandzaeq dzaeq-eu arpoeq aqjeq nga aernar, maqmuiq-eu jeq-anr aqcawq hawgeuf tsawrgeuf-a. Aqma aqda yaqkhawf dawr nar zaq, yaqkhawf dawr aqma aqda, jirbaq dawr nar zaq, jirbaq dawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, Irtsav daefle-awr huiqlar ngae, Irtsav jir aqyawf aqda lof-aer jaqmyawf myawf-a. Aqyawf miqzaq khoer-aq, aqyawf miqzaq le laer maqaer ni, aqyawf-euq dmrma le laer myawf. Teumirnae, deqnawq nae mr-euq iqbax teu aqcawq hawgeuf luf-eu, dzawgeuf luf-eu mirnae, haeq heu mae. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu aer-aq, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq cantae le-a arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae sher. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, laeq-ir nya-eu jeq maqpar nya naeq-ir ni, yawqghaq-aer janr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, jawrtaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu mae. Teumirnae iqnan Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Nar maqya laeq-ir ni, aqjeq jeq ya dzawgeuf nga laer, heu oeq jeq ngaq jeq jav mae arlawq. Aernyamr, myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmawf-awr nae ngar shar mawf nya arlawq. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha laeq-ir nya nya. Ngaq ha laeq-ir ngae maqpar ya laeq-ir ni, aqjox-aer yayanr la laer, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq aer keuv ma. Yawqjeq navluf maqngeur law-awr khawf, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nar, Aqda-or, nuima lafkhoer gar mr-awr nae-euq, noeqpov noeqpar mr-awr nae maqpar ya laeq-ir ni, yawqha-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr yawshaef byanaeq, tsaqtsaq taq-eu saqdeuq pyeufnaeq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu daefzir pyeufnya ni cawba naeqlaf. Arsaq saqlar ngae nan, nawr yawmuiq ngar sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf yawmuiq ghaq-awr, yawzaq yawceuq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr nawr bi uvlanr bi hawpir ma laer ngaq ha hageuf laf gar, ngaq ha noeqtmq ma de. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf. Yalaeq-ir haw-eu jeq maqpar yalaeq-ir ni, maqlaeq-ir haw-eu jeq aqcawq laeq-ir gar hawgeuf dzawgeuf Jaqmyawf myawf-anr jeq, yawjawf teu-anr, yawsanr teu-anr, yawtsaq yawdawr nae yawshaef